Bratine moje, prije nego što i poštimo obavezno sad, svi prvo lajkujte ovaj video, znači, ajde da probamo na ovom klipu 10.000 lajkova, da li možemo? Ja mislim da možemo, jer realno kad skontaš, znači, bratine i šone kad se udruba, nema nas jačih, tako da ti lajkuj video, znači, lup taj subscribe ukoliko nisi, upal to zvonce, da šone, brat, dođe što prije do ti 300.000 subscribera. Ej, da, nemojte zaboraviti da me zapratite na Instagramu, link dole u deskripciji. Danas, bratine moje, sve što dotaknem u Minecraftu se pretvara u dijamantski blok. Da, nije zajebancija, veliki pozdrav svima, moj ime je Šone i dobrodošli, bratine, u novi brutalan video. Pa da, brat moj, ako si došao do ovog dijela, vjerujem da jesi, pa logično da si došao kad si na početku, razumiješ, dole u komentarima napiši hashtag betulni, neki od vas će dobiti srce na komentar. Uglavnom, sad vi kontate Šone Bolan kakav dijamantski blok je, pa brat moj, vidi ovo, a sad trenutno vidimo jedan dijamantski blok, jel tako? E pa ako se pomjerim, pojavit će se još jedan. Jao, brat moj, jao, pa dobra stvar, majke mi, pazi ovo. Znači, danas sam odlučio da malo preživljajem na ovaj način, na koji, mislim, vidit ćeš sve. Znači, ima da napravim kuću, znači svoju kuću od dijamanata, lagano, ništa svi ne skirajte. I zadao sam sebi, to jeste odlučio sam da i u ovoj epizodi sebi zadam jedan challenge. O čemu se tačno radi? E pa braćo moja, bit će mi cilj da pronađem gold, tačnije zlato, razumiješ ti mene, čuj, gold, tačnije zlato, bravo Šone, 2019, hashtag 2K Šone dole u komentarima. Uglavnom, bez zajebancije, braćo moja, ima da nađem gold. Bratine moje, pa svi traži, jel tako, dijamante, ja sam originalan, ja ću da nađem, čuj, original, mi to izmisli na Balkanu, impe i ja, čuj, pa logično, pa mi smo originalni, impe ja smo originalni, deba, ne možeš ne smarat. Uglavnom, za početak šta mi je potrebno? Oho, opa, vidi, ne dam prič ovo, vidi. Jao, braćo moja, jao, zajebancije, znači, za početak moram da napravim crafting table. Zašto? Pa zato da bi napravio pickaxe, logično, brat moj. Međutim, ja mislim sad da sam se malo zajebaus, razumiješ, prišao sam bloku, a nisam trebao vidjeti ovo, vidjeti belaja, ne mogu drvo da uzmem, joj, pa ovo je gore odgleda 10 puta, znači, ko nije gledao impeto video od juče, neka obavezno pogleda, izgleda da i ovdje moram na daljinu, a? Joj, aman da jest, brat moj, šuti, dobro je, sam da mne nestane ovaj blok drveta, aj molim te da uzmem. Tu, oće, brat moj, oće, šuti, dobro je, lajkuj ovaj video ukoliko nisi, opet ću ponovno, znači idimo 10.000 lajkova sad i odmah, opa, bravo Šone, bravo, dobar sam, braćo moje, znači iskonto sam taktiku, jesam iskonto, ne daj ti Bože nikom, šuti, idemo dalje, pravimo crafting table, sad ste vi sve da vidite, znači ništa se vi ne skirajte, braćo moja, ne vezi, imaš one sreće drveta, mislim, sreću, pa imam drveta, dobro je, imamo novi crafting table, Šone, odalje se, znači moram ovako da držim neku distancu, razumiješ, ukoliko se ja približim, vidite ste i sami, znači nastaje veliki problem, pravimo stick, samo sekund, i onda pravimo, naravno, pickaxe, pazi ovo, pickaxe je tu, znači prvi pickaxe u ovom novom serijalu, i da, ako hoćete, stvarno može da bude serijal, tako da ono, preživljajmo kao na ovaj način, opa, sad bi ja trebao da siđe, međutim, dosta je teško siće, razumiješ, ovdje vidi, bukvalno, znači, ovaj snijeg se pretvori, gledaj ovu, znači, bukvalno, braćo moje, ma što ne i snijeg pretvara, balam, pa nemoj zajebavati sa mnom, joj, neće valjda noć, pa kad prije burazoru, ja tek počeo, pa tek ušao u Minecraft, halu, ajde, silazi, što ne, silazi, jao, dobro je, potrebna mi je, možda, do duši, ne trebam još hrani, uzeti još malo, neću, balam, ne trebam, joj, trebam drbeta. Pa što mi niste rekli, braćo moje, pa što mi ti nisi rekao, bolam, da uzmem onaj crafting table, ovako mora malo, pa šuti, dobro će to ispast, ja kad prije noć, burazir, vidi ovu, ala me zajeba igrica, ima li gdje kakva ovčica burazeru da je prikoljimo, oj, eno ovaca, bit će za kreveta, bit će, brat moj, ništa si ti ne skiraj, znači morat ćeš onaj nekako da preživi, jao, evo svinče, dođu vam, brat moj, hopa, opa, to je, brat moj, idemo, jao, da, neću stan, ba, imam, dobit ću i od ovci, isto mi ga dođe, znači, brat moj, moram sebi krevet da napravim, kako bi prespavao, logično, znači, da konačno slanim, ne volim noć u Minecraftu, ajde, realni budite, da li vi volite noć u Minecraftu, znači, bude puno creepera, bude skeletona, bude zombija, brat moj, napadaju te, razumiješ, ne daju ti živ, ajde, ovčice, umri, bolan, jao, da li ja sad mogu stan da vidim, ajde ovako, već, ma, nisam tačno siguran da li sad mogu da napravim krevet, zato što imam, pa, u jednu ruku, znači različite vune, opa,
Možda i može, ja, trebalo bi da može, ne može, joj bože. Evo ovdje još jedni bili ovčici, ej, a šta bi se desilo kad bi možda nju ovakvu... A, neće se ovčica pretvoriti, pa ja, neće se ovčica pretvoriti. Ajde buna, umri, to lutko, sad ćemo mi to da riješimo, braćo moje, ništa svi, nemojte meni skrat, pa joj, zar vi sumljate u brata Šoneta, okej, krevet je tu, opa. Ne mogu spavat, brat moj. Pa šta je sad? Ništa, nemam druge opcije. Sad svi pitate kakva ti je to što ne opcija. Joj, da li će pući blok? Ajde, molim ti, joj, vi... Ajde, puće i džaba je puko, razumiješ? Moram nekako, braću moja, sad da se zaštekam, razumiješ? Op, ajde si iš, što ne, to... Morat ću, braću moja sačka, žao mi je, mislim, to ću malo da potreji, tako da ću ja ovo, razumiješ, samo da isječem. Noske, Riki. Oj, bratine moje, šute, zaglavio sam se, znači ne znam šta je sad, vidi ovo, ajde molim te Bože da uspijem izaći. Joj, vid problema sad, majko moja mila, pa šta je sad, kuć sad, ajde molim te da uspijem izaći nekako, gdje životac, sam da uspijem izaći. Braćo moja, ovo sve pretvorilo u dijamante, halo. Oj, hvala ti Bože, mislio sam da nikad neću izaći odavde, vidite ovo bratine, pa zaglavio se Šone, pa jesam majkim. Opa, dobro je, sve u redu, nos kriki, gledaj sad ovo, šta ćemo sad da uradimo? Znači, uradit ćemo, pa možda da napravim mač. Ne! Čuo sam ga, braćo moje, kad mi srce nestade. Pa kad mi srce nestane, ma joj, ovi kripira mi je, znači, gotovo. Ma, e, kripira mi je do ovde. Od onog klipa, znači, kad se spunu kriper svake minute, znači, eto, od tog klipa ne mogu kripere nikako, razumiješ, ni da smislim. E, ne vezi, idimo dalje. Pa što nisam uzao kamena kad sam već bio dole, joj, ja sam jabu, da li ne smijem se ja sam vrat da me ubiješ. Ne vezi, od ovamo, znači, da uzmem ovo kamena. E, a šta će se de, znači, kad ja skočim u vodu? Opa, dobro je. Dobro je, mislim, hoći, razumiješ, dobro se voda ne pretvori u dijamantski blok, dobro je, odlično, to mi se sviđa, ohoho, e, daj sad, joj, neću ovaj pikex izdržat, de molim te, ajde, jedan, dva, ne, fuck, pa vidi belaja, mora, čije je drvo, imalo ovdje, aj molim te, nema izgleda da ću ja morati da se vratim, a možda i neću, zato što ovdje vidim nekih drveća, opa, ajde Šone, polako, ajde, joj, brate moj, znači, moram, znači, što prije krenuti u mind, da ova epizoda ne bi trebala 2 sata, razumiješ, ajde, polako, ajde, Šone, ništa, opet sam zaboravio onaj crafting table, moj burazer, pa šta da se radi, ajde, burazer, oho, dobro, idemo, ponovo, po koji put već pravim crafting table, ne vezi, okej, ajde, sada uzmem ovaj kamen, opa, i tu imam 3 kamena, sad bih trebao da napravim, znači ovaj kameni pikex, samo sekund, opa, gdje mi je, jaj, pa i crafting table mi se ponovo pretvorio, znači u dijamantski blok, brat moj, halo, pa ja ću izlutat ovih dijamanata, ja mislim da posle ovog videa, braćo moja, više nikad neću tražiti dijamante u Minecraftu, mislim, realno, ovaj, smučit se ovako, znači dosadi, brat moj, nije zajebancija, opa, to i moram, e, ko izbroji koliko sam u ovom videu puta napravio crafting table, znači, dobit ću srce na komentar, obavezno to uradite dole u komentarima, ajmo dalje, dobro, znači sad ovako, to je to, i pojma nemam kako ću ja da majnam s ovim, znači, brat moj, moram podhitno da nađem neki cave ili nešto, znači, tu, jel ono tamo, da li ima tamo, možda ima, ajde otićemo da provjerimo. E, ali prije nego što tamo odimo, bratine moje, ja sam odlučio sad na brzinu da napravim neku malu kućicu, znači, od zemlje, logično, znači, od zemlje, ali ova kuća će zapravo da bude najskuplja kuća ikada u Minecraftu, znači, što ste vidjeli, bukvalno bit će kompletna od dijamanata, tako da, noske riki, brat moj, hopala tu, idemo, pa, napravit ćemo jedno zajeba kuću, brat moj, pa kako ova igrica sad misli da je ovu, razumiješ, vidi ovu, vidi, aj dobro je, mogu i ovako srušiti. Još jednom ću da kažem da obavezno svi lajkujete ovaj video za nastavak, razumiješ, da još ovakvih klipova, znači lagano 10.000 lajkova, brat moj, ajde, ja mislim da će mi ovo biti sasvim dovoljno, op, to je to, e, gledaj sad ove taktike, brat moj, ma ja, zar ste sumljali u mene, opa, ajde, o, oj, opa, jel gotovo, nije još gotovo, ne veze, sad ćemo da napravimo, opa,
Jao, gledaj kućici, mislim ona ni našta ne liči, ali bože moj, šu, dobra, ona je najskuplja, razumiješ, džaba, džaba brat moj, ba, ja sam mogu ovdje napraviti, znači, pored ove kućice, kućicu od 100 kvadrata, razumiješ, ali nije dijamant, brat moj, znači, ozbiljna je priča u pitanju. Pošto je, realno gledajući, noć već pala, ja odo na ovu stranu, znači, odo na ovu stranu, odo da majnam, odo, brat moj, znači, da nađem to zlato i da završimo s ovim videom. Također, ne smijem da umrim, ukoliko umrim, braćo moje, znači, gotovo, eklip se završava i valjda ću do tada da nađem zlato. Joj, evo kripera. Vidio, pa nema ništa ovdje, ja mislio ima neki majn, ima nešto. Ma, dobro je, nije mi oštetio. Jao, vidi gotivice, braćo moja. A few minutes later. Nemoj, molim te, nemoj. Dobar, živ ja, ti, ne znam, opa, zagrace, brate moj, zagrace, burazeru moj, šutje, evo, napadaj, gotovo, i jao, braćo moja, znači, nema teorije, ovo je preteško. Ne, oj, dobro je, ubij ga, oj, taman sam pomislio da neću, jedi brzo šone, eno kripera, valjda me neće napadat, nemoj, molim te, eno je skeletuna, fuck, ja sam dva srca imam, brate moj, ajoj, braćo moja, kad ste vi znali odakle sam se ja sve izvuko, znači, šuti, znaš ti koliko ja trčkaram, moj brate, jo, ajde, molim te, još je noć, deo će li svanut ovo, jebem te, živote, igrico, aj, molim te. Okej, ovdje bih rekao da je sigurno, znači ne vidim nikakvih mobova, što je dobra stvar, da me ne ubijaju i vjerovali vi ili ne, još uvijek nisam pronašao nikakav cave, znači moram ići dole, znači brat moj, nije za jebanci, ajde bolam da nađem taj gol, znači lagano da izdominiram, znači ušao ne to u ovom stilu. Daj, molim te, zlato, da pobjegnim odmah odavde, znači ajde, ja mislim da je još dole na dubinama tu budi, ajde, molim te. Okej, vidimo ovu budalu. Nope, ne, nemoj, molim te me ubiti. Dobar, ajmo dalje, dajem zlato. Ajde, molim te, ajde, bože. Joj, braćo, gotovo je. Ende, ripnuću. Nemam hrane, okej, imam ovu. Ajme, ne, oj. Oj, dobro je, ubio sam ga. Ubio, nemam hrane, što je najgorije. Znači, pola srca ja imam još. Pola srca, brat moj. Okej, smir se, molim te, samo polako. Molim te. Ajde. Gotovo je, braćo moje, gotovo. Nažalost, bratine moje, gotovo je, šta je tu je, ja ne znam šta da radim, jebi ga, rekao sam, znači, ukoliko umrim, to je to, video se završava, nisam uspio da pronađem zlato, ali jebi ga, više sreće drugi put. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, upalite to zvonce i to je to, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj!